Je m'appelle Ashley Anderson. Ashley, un prénom typiquement britannique. Pourtant, je me sens comme un étranger dans ce pays où je viens d'arriver. Je suis né en Chine il y a 15 ans. Et c'est là-bas qu'a commencé pour moi la plus incroyable, la plus insensée des aventures. Ma vie en a été complètement bouleversée. Ma mère est morte quelques mois après ma naissance. Mon père s'est retrouvé seul pour réaliser leur rêve commun, bâtir un hôpital en Chine. Et c'est leur assistant, oncle Sung, un médecin tibétain, qui m'a élevé. Bien. Il est vite devenu un second père pour moi. Allez, au travail. Le docteur Anderson, lui, était bien trop occupé par la vie de l'hôpital. Alors, ça va, fiston? Il me donnait parfois l'impression que je n'existais pas. Ah. Oncle Sung, au contraire, savait toujours trouver un peu de temps pour moi. Solide comme un roc, infatigable, sa bonne humeur ne le quittait jamais. Les malades l'adoraient. Regarde, Ashley. Là, son épaule est déboîtée. Aïe. C'est remis facile, non? C'est ainsi que j'ai vécu entre ces deux hommes. Et puis, il y avait Lin Fu, ma meilleure amie. I am a girl, you are a boy. The dog is black. The dog is black. What is the color of the dog? Ça, c'est facile, il suffit de croire que t'en es capable. Allez, hop là. Tu as raison, c'est vraiment plus drôle que tout ce qu'on nous apprend à l'école. Tu sais, Ashley, j'aimerais que ces jours ne finissent jamais. Ne t'en fais pas, Lin Fu, rien ne pourra jamais nous séparer. La guerre. L'armée japonaise sera bientôt ici. Mon cœur est triste, Ashley. Ouais, les nouvelles ne seront pas trop bonnes. Hein? Vite, Ashley, vite! À la prise! Ashley, par ces temps troublés, les Blancs ne sont plus les bienvenus dans ce pays. Le danger est trop grand. Tu dois partir. Non, père. Je veux rester ici. Écoute-moi. Oncle Sung te conduira à travers les montagnes jusqu'en Inde. De là, tu rejoindras l'Angleterre où vit ta grand-mère. Et toi? Plus que jamais, on va avoir besoin de moi ici. Il faut que tu partes, Ashley. Non, père, je t'en prie. C'est ce qu'aurait voulu ta mère.